Sudah menjadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo dewek, Ocha, salah sikok wargo yang balek di Lorong Haji Umar, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Idak terimo sudem dianiayo oleh duo wong tetanggonyo dewek inisial LI samo AB, Ocha, emek rumah tanggo yang balek di Jalan Jenderal Ahmad Yani, Lorong Haji Umar, Kelurahan Delapan Ulu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang didatengi oleh duo terlapor di rumahnyo, tibo-tibo langsung narik tangan korban samo nuduh korban kalo nak ngelarike duit yang dititipke oleh terlapor samo korban. Yang mano duit itu dewek menurut korban iyolah untuk beli baju bola. Idak cuma sampe situ, terlapor jugo nerjangke perut korban yang bekas jahitan sesar. Atas perbuatan tersebut, korban ngalami luko lecet di bagian tangan samo sakit di bagian perut. Korban jugo jelaske, sebelumnyo memang terlapor samo korban pernah ado masalah. Cuma, korban dak galak mempermasalahkenyo. Ke ngomongin kami kalau kami ni nak ngelarike duit itu. Nah, jadi kami ni kesel kan, kami tanyolah, jadi dio berebut. Nah, jadi pas pagi tadi dio datangi rumahku, terus aku lagi ngambek jemuran, ditariknyo aku oleh adeknyo. Lah, jadi cak ini. Diapokenyo gitu? Dicakarnyo. Dicakar ya, wes. Iyo. Sempet ngebuk dak dio? Iyo, terus jahitan sesar ini jugo pernah ini diterjangnyo tadi tu. Nerjangke, nyakar. Iyo. Ado ancaman lain dak, Dek? Katek kalau ancaman lain. Nah, itu. Aponyo itu ditarik, Dek? Rambut apo yang mano? Badan tu? Badan, inilah. Oh, tangan langsung ditarik tangan, ya? Mak ini laporan korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.